Patore, pre, patore, boy, patore. Patayin nyo yung riri na yan, pre. 1, up, sagad, pre, tore, combo, up. Sagad nyo, pre, sagad nyo. Tore na. Lang. Naka-12 lang yun. Pasukin nyo. Sagad nyo, hanggang ano, pre. SG, Isa pa, combo, up. Boy, sagad nyo, pre, isa pa, combo, up. MP nandun sa may sulok lang Pa, combo, up. Ano mo, feeling ka. Pre, ubusin nyo yan, pre. Up, combo, up. Dito lang, boy, dito lang. Yan, nasa tip niyan. Palabasin nyo. Pa, ready, 1, up, combo. Sa pader, boy, tutok sa pader, ready, combo, up. Naglalag. Ready, combo, pa-BA ako, pa-BA. Okay, pa-BA. Sagad nyo, boy, sagad nyo, pre. Pinaladkad. Basag, boy. Basag, pre. Combo, up. Ano mo, Josh? Ubus na yan, pre. Yun, epes. Ready, 3, 2, 1. Tara, tiis na, pre. Sabi ko kasi ni pre, wag nyo muna kunin yung knock, pre. Kinuha nyo kasi kaagad. Bibitinin nga natin sa oras, eh.